Hello guys, nizere yuko mumeze neza. Je nanje bateguye ikiganiro, banyitwa Ntirampa Pascal, bakaba bantazira Rukara. Hama reka mbanze ndabashimire kuba tuma tugenda tubana mu biganiro bigenda bikurikirana, mukaba mugenda munkurikirana, mwarahezagiwe, mugire umugisha. Hama ku bantu ejo twakoranye, ndibaza ntibidoze. Ejo murabona iyi match iyi, nari nazanye match zibiri, hari harimo Atalanta na Como, ariko ejo ntabwo vyakunze yuko iba yaciye isiba, ariko ndizera yuko iza kubandanya uno munsi, ariho urukino ruza kuba, kandi ndibaza yuko tuza gukuramo umwimbu umeze neza. Hama guys, uwo munsi nabateguriye kopo zibiri zimeze neza, ndibaza ntimuza kwidoga namwe. Umuntu aza kuyikina ndibaza ntaza guhomba. Kandi ikintu nobibutsa, nobabwira yuko wewe utarakora s'abonner, wogenda ugakora s'abonner kugira ngo uko nzoza ncishaho ibiganiro buri gihe cose bizoze bigushikira mu ba mbere, kugira nawe ubironke hakiri kare. Okay, ciao. Umunsi rero nabateguriye kupo zibiri. Ikupo ya mbere nabateguriye ni iyi, ndibaza murayibona mwese, ni iyi kabisa. Ni Man City na Watford. Bo ni ukuvuga ngaha aya aha nko mu bantu, hariho abantu usanga bitabona neza, nka code ya 1xBet iyi aya, iyi ndibaza mwese murayibona, ni iyi a code ya 1xBet, murayibona ndibaza mwese. Mbo iyi nayo ni code ya 88 star, iyi a ni code ya 88 star. Okay, ku bantu bitabona neza rero, code ya 1xBet ngaha no kuvuga aha, no kuvuga aha izi ndome, hariho abantu usanga bitabona neza, reka nshobore kubibandikira ngaha kuri écran. Code ya 1xBet ngaha, ubwa mbere ni V, hama F, hama V, hama I, hama sept. Ndibaza birabona. Iyo yari kupo ya mbere. Reka tuje ku ikupo ya kabiri. Kupo ya kabiri nayo ni iyi a, ndibaza mwese murayibona ko iyo code ya mbere ni code 1xBet, ndibaza murabibona mwese, ndibaza ntawe utariko arahabona ngaho. Iyi ni code ya mbere yo muri 1xBet, iyi nayo ni code ya 88 star, ndibaza mwese murahabona ngaho turiko turajana. Okay, aha rero reka ndabashobore kubandikira naho nyene kuyikopa igira kabiri, ku bantu badashobora kubona code, kugira baze kubibona neza, bibona neza. Okay, ngaha ni ukuvuga aha kuri 1xBet ni B, hama Q, hama Y, I, hama sept. Hama duca tuja kuri 88 star, ni 5 5 Y I, hama sept. Ndibaza biraboneka, nta numwe yoba atabibonye ibyo byose. Hama reka ndabashimire mwe mugenda munkurikirana, tukaba tugenda turakorana mu biganiro. Gusa ikintu nobasaba, mugende mukore j'aime na partage na like na s'abonner, kugira ibiganiro bituze bibashikira. Hama ku bantu baba bakeneye nka groupe yanje ya WhatsApp, yonyandikira kuri nomero ya WhatsApp ngiyi, ndibaza mwese murayibona. Nomero yanje ya WhatsApp nkoresha ni iyi a, ni iyi, ndibaza ngaho iraboneka, ni iyi a, iyi ni plus 257 67 67 10 02, agasaba ko guteranya 257 67 67 10 0 2. Ciao ciao, murakoze.